Hercules! Napalabas, nasiputan ni Nympha nga inlugan dagiti kidnapper dagiti ubing ket dagos met ngem pakamuna kini Hercules. Nagtignay a dagos da Hercules ken Nympha amang sapol kadagiti ubing. Nagsangsangit nga rod dagiti ubing iti ikot dagiti kidnapper. Kabayatan na agsarsarita da Hercules ken Lakay Herman. Itagagayem denggan tituloy ti makalawas a serye tayo ana Paul Juan. Dagiti kidnapper. Dito'y drama tayo. Hercules! Kumusta, Apok? Nakita yu kaday dagiti ubeng? Saan, Apong? Sinawar min ti amin asuli dito'y ili tayo. Ngam saan mi makita dagiti ubeng? Anya? Madanaganak pa yun, Apong. Ay, asino mo't nga iti sana madanagan? Agsubli kami mutlaang agsapol, Apong. Ay, naskin launa ay Hercules. Ay nakakaasimot dagiti ubeng. Nudang ran dagiti kidnapper. Uwan, Apong. Saan nabalay? Kakuyog kumot ni Nympha. Dakkel ti maitulong na kanyak. Nagananad kayo nga road, Apok. Sapay la kumata masarakan yon dagiti ubeng. Ha? Anya ti araramidam, Nympha? Agkarkararag ka kaday? Wan, Hercules, barang agparang dagiti ubing iti parparmatak. Anya? At damat pan nakabalin ko. Nababalang a klase, ti pan nakabalin ko. No idilig ka dagiti engkantada. Kasta kaday, Nympha? Yes, Hercules. Ituloy ko ti agorasyon. Barang agparang iti parparmatak. No sa dino ti ayan dagiti ubing. Sige man nga road, Nympha. Naskon ang makita kong dagiti ubeng. Ibo! Ibo! Dangab! Ibo! Nympha, adda ka din nagparang iti parparmatam? Nakapupok dagiti ubing iti nalawa asilid, Hercules. Anya? Sa dino day ta lugar? Diyak unay may lasin, no sa dino a lugar. Gaputa na palawlawan iti nangisit nga aso. Nangisit nga asok? Saan la ang nangisit nga aso? No di kat, adda lang ana. Anya tilangana? Kasla lang nga, tidakas nga engkanto. Anya? Engkanto? Yes, Hercules. Oh, delikado na. Apay ngay, Apay ka day, Nympha? napukaw matanti signal. Anya a signal? Diyak matan makita dagiti ubing, iti parparmatak. Anya? Ngam, amom ka din, no sa dino ti ayanda? Saan ko assure? No sa dino day ta a lugar, Hercules. Anya? Siyak ti makaamu kada kayo. Ikan kayo iti panakabalin. Tapno kabailan nyo apar makanday chay a Hercules. Anya apan nakabalin? Wan, anya apan nakabalin? Nomed. Pagbalinan kayo anapigsa.
tapno maagaw yu jay babato nga addakin ni Hercules. Anya? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Wan, kinapigsa, tapno mabailan nyo aparmakan ni Hercules. Sige. Mayatak iti daytang imbagam. Uray siya, kaya't kumati maaddaan iti pannakabalin. Hala, agsagana kayon adwa. Agorasyonak. Tingap nga iabab nek. Tingap nga ikanal. Makariknak iti nabara iti bagay ka. Uray siya, makarikna mat iti nabara iti bagik. Anya da ito yung mapaspasamak. Ita, addaan kayon iti kinapigsa. Mabalin yon ti agtignay. Ket agawan yon ken ni Hercules ti babato. Wan, agtungpal kamin, nomed. Agtungpal kamin, nomed. Kartingan nyo ti agtignay. Kakadwa, kasano tayo ngay makalibas iti daytoy asilin? Kaya't kung ti agawid, sapsapulan na kun ni tatang ko. Anya nga tangag paiso ti aramidan tayo. Mabisin tayo pa yan. Sapay la kuma, taispalin na tayo ni Manong Hercules. Nagpigsa dayjay. Kabaulan na akalabanan dagiti kidnapper. No saan tayo maispal dito eh. Matay tayo lakit din. Sapay la kuma, tamakita yun dagiti ubeng, Hercules. Wan apong, agtignay kami manan ken ni Nimfa. Ay, nakakasimot dagiti ubeng. Duan niya aldaw sapsapulin tayo ida. Apong, Mala, agtignay kayo nga roden kininimfa, Hercules. Bareng makita yaon dagiti ubeng. wan apong, mapan kamin ken ni Nimfa. Herman, kumustan ti panagsapsapol ni Hercules kadagiti mapukpukaw nga ubeng? Nagtignayan ni Hercules, dugan. Ay, sapay la kumaa, ta makita nan dagiti ubeng. Gaputan nakakahasidamay. Un nga agpaisaw, Herman. Urayin tayo latan, noan niya ti resulta ti panangsapol ni Hercules kadagiti ubeng. Ay, patya ka may spal na idan. Una, Herman. Mangnamnama akmet. Asapay la kuma. Tagsublain dito'y lugar tayo, dagiti ubeng. May kawak pa'y kiden, nyawan ti makitak nga ubing iti arubayan ti balay kao. O may dapay dumawat iti kaninda prutas Herman, Nakaragragsak dagiti nga ubing. Kanayon da nakaisam. Ita, awan dan amakita kita aglaw-law. ne. Ay, agluwa ka matan, Herman. Ewen dugan, masya naklaunay kadagiti ubeng nga nakidnap. Herman. Masya nakatalaga kadakwada, dugan. Kakabsat! Di tayo mapukawan iti namnama! Patsyak ngag sublimot la dagiti ubing diti lugar tayaw! Matanagan kami, Tatay Herman. Ay! Matanagan kami. Patsyak nga iti mabit! Agawi din dagiti ubing! Sabay ko mga road. Ay, magnamnama tayo lata na, kabsat! Punaw, ti kunan ni Herman kakalugaran. Maispal dagiti ubeng, babaan ken ni Hercules. Nagtignay matan dagiti pulis! Tapno sa pulin da dagiti mapukpukaw nga ubing! Wan kakalugaran. Nagtignayon dagiti pan nakabagiti lintag.
Sapulan da dagiti ubeng. Mawatak tirik na yawan na kakalugaran. Uray siya ketagdanagak. Gapo iti panagpukaw dagiti ubeng. Maawatan me tirik nayaw kakalugaran. Uray siyak ket madanagan. Gapaw iti pan nakakidnap dagiti ubeng. Ay, nagdagsan iti barukong tinapasahamak ka dagiti ubeng. Ay, sursurwen tayo tagbalay na natured. Nasakit iti barukong tinapasamak ka dagiti ubeng. Sursurwan tayo ti agbalin a natured kakalugaran. Ay, mabit man lang dugan. Apay ka de, Herman. Tultuladem dagiti magbagak. Seryoso ak ngagsasaw dugan. Seryoso akmat nga agsasaw, Herman. Ha? Saan ka tultuladen? Ay, sika talaga dugan. Kas kala luro ngagtulad iti sahaw. Nagsakit ti tiyan ko. Anay ko. Karen, anya ti Aramida. Talaga nagsakitan ti tiyan ko. Manang Rosana, Manong Butong, pangaasiyo, parwaran na kaming ditoy. Agsaksakitan ti tiyan ni Karen. Parwaran da kami dito! Parwaran da kami! Awan mo ti sumungbat! Nakakaasin ni Karen. Ita'y pinagsaksakit ti tiyan na. Anay ko. Nagsakit na talaga ti tiyan ko. Karen, masyanak lang unayan kan ka. Mabisinak namin una yan. Iso nga nagsakit ti tiyan ko. Pagpapada tayo ang mabisin. Nagsaraaw matan ti tiyan ko. Parwaran na kami. Matay tayo nga rodan ditoy. Senya. Karen, saan tayo kumapanunutan na ito? Pabiyag tayo pa. Tulungan na tayo ni Manong Hercules. Agpatingga tayon dito isat nipan. Mariknak. Dito yun ti ayan dagiti ubeng. Hercules! May lasin ko ti fan. Nakaparada iti saan unay nga atayo. At dabalay ditang agmay-maysa, nimpa. Yes! Hercules! Siyak laang ti umasidag iti dayta abalay, nimpa. Dito'y kayo laang kenisat nipan. No! I will come with you, Hercules! Saanen, nimpa? Delikado ti aramidak. Nang runakot, at dadakas nga engkanto amang bambantay kadagiti ubeng. Okay, Hercules! Diyak kayat amairaman ka, nimpa. Isung agtalinad kayo laang kenisat nipan ditoy. Santan amarigatan amang sapol pa'y kan ni Hercules butog. Ison amis mo ti imay ditoy. Anya nga rin taramitin ta, Rosana. Dayjayon ni Hercules. Umas asidagan iti balay anak kaipupukan dagiti ubing. Parmakan kan agawon ta kan kuana ti babato. Day ta ti kapatgan nga aramidan ta. Tapno saan ada ta ti patayon ni Nomed. Wen, Rosana. Umekan, agawon tan kan ni Hercules ti babato. Ang sakit matan ti tiyan mi. Gapay tinakaro abisin, Karen. Awan ngagpaiso! Mabisin tayon! Kan mawaw tayo! Sino nga iti pagkitawan tayo iti tulong, kakadwa? Awanan ti tumulong kada tayo, Karen! Anya? Kaya't kundi agawit, kakadwa. Madandanagan lakit din datatang kananang ko. Oray yak, sinya. Nakaroon ti panagdanda, nagdatatang kananang ko. Sa dino nga tati ayan dagiti ubeng.
Mariknak nga at dadala ang iti daytoy a lugar. Mapanak iti dayta. papanam, Hercules? Ha? Munak? Wan, amamuda ka. Nasaya at tasikan a mismo ti masidag kada kami. Ha? Anya ti kayat mo asawon? Sapsapulan da ka. Ket agawan miken ka, ti datdatlag ang ipan tinuang. Anya adat-datlag ang ipon tinuang asasawam? No di mo kayat nga itid kanyak ti datdatlag ang ipan tinuang. Matay ka. Di mo maaramid dayta, kapsat. Saan ta kuman nga aglaban? Saan ka apa iturayan iti kinadakes? Anya? No addaman nang ibaon kada kayo adakes nga elemento, saan nyo kumaapat-pat yun? Ayan dagiti ubing a kinidnap yo. At dadalang iti may sasilid. Ngam saan mo idan na masalakniban? Kapota pagbalinan idan ataraon ni Nomed. Anya? Asino day ta anomed? Diyan ang isit nga asok. Iso, tinangbilin kada kami. Apar maganda ka. Herman, saan ka di pa nagsubli ni Hercules? Ay, saan pa'y dugan? Kumusta nga tandag iti ubeng? Sapay la kuma tamakita na idan. Mangnamnamak, ama ispal ni Hercules dagiti ubeng. Unayin deto'y ama paspasamak, Herman. Nagsasarunumatang tiriribok dito'y lugar tayaw. Saan matasigod akas tao'y? Ada pa intumpuar nga kantaw. Aramid amin daytoy dagiti dakes nga elemento, dugan. Kunak no sarita laang dagiti nagkauna at taaw dagiti elemento. Ang ampud no matgayam. Kastama, te kunak ide, dugan. Dagiti karkar na mapaspasamak kita. Aramid amin dagiti dakas nga elemento. Anya ko matibaal mo kada kami, kat nagkurtong kaalalaki, Hercules. Pangasiyo, tasaan tayo kuman nga aglaban. Waya-wayaan nyo laangan dagiti ubeng a dinukot yo. Kat agawid kamen. Sana mabalin. Nasken amaagaw mi paiken ka. Tidat-datlag ang ngipon tinuang. Imbagak matan. Asaan nyo abas maagaw kanyak tidat-datlag ang ipon tinwang. Butog, danugam day tatao. Wen, Rosana. Parigatan ka kastoy. Yeah! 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 Dinak danugon kabsat. Nakaskas daw. Di mo narik na ti panangdanog kukin ka? Hercules? Oh, anya pala aramid ang butog. Danugam man ang tirupa na. Danog at tirupan. Agbambanog ka laang kabsat. Isardeng munti aramidam. Di kay kayat apasakitan. Kapya ken urnos laang ti kayat ko. Di tay aglaban. Butog, paltugam laang ng ti ulo na. Wen, Rosana. Paltugak ti ulo na. Di mo ipaturong kanyak ti paltug mo, kapsat. Anyasan? Matay ka. Muti day tabaltog! Inagaw mo ti paltog ko. Nagpartak ka mo din. Naggaraw. Imbagak matan, asaan tayo kung mga aglalaban? Nakaskas dao ka, Hercules. Diyak pa'y nasiputan ti panangagaw mo iti paltog ni Butog. Kitaan niyo ti aramidag iti paltog? Ha? Tinukol mo akas lakayo ti paltog ko. Nakaskas daaw. Saan ka agagangay a tao, Hercules?
Anyapay dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem diyo liway na dinggen tituloy ti makalawas a serye tayo anapalwan dagiti kidnapper. Dito'y drama tayo Hercules insurat ni Sagani Yalong Bulyeser kaniti direksyon ni Bergie Perclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.